tangte, ilitum keklem nangji kenang masi lo ke. Nangtum klem thunot. Ta ningjelo ke di. Congress ta lake ningjelo. Kaningje ke mohet alanglitum kipu lake APHLC asong avelo. Ilitum kamatha. Kamatha pensi keklemji ma ke di. Matha si tu nangklem ke bo. Kamatha, lasi kamatha si phardun nangji. Non Rina Terangpi akehai pi sitame BJP alongsi dolo. Alanglitum hala api pu ma puji, atum kachiri ponpon di. Constituency arlo lo he. PS phli atum si jasemet pet alangtum chepaduk chepalak pensi pini dak chingrumlo. Lapen dak labangso kachingrum along, labangso amei along abangke nelitum theklong abangke bang 29 BJP Congress along kekroi, ingtangkring tangkring asongja atum abang hadak pen che-o si dak APHLC asong along ke nangchepa-okdunlo. Lasi jasemet pet abangke BJP asong atum abatai batai keklem alanglitum rat aphan aning kepa-oi lapen rat aphan aning kepabi lapen pudamdaklo pulotangte rat atum akesung hala amek kedotang along ingti ketailok lasonsi keklem BJP atum. Atum he sitame TET appointment pilo, halabangso TET along kadokave anghoi ke 700 sose. La 700 sose along emethang dak Karbi tribal aso atum aphan, ariso nimso atum aphan jongsi dak voreng avarsai pipon pusonte penang don 700 ke dak rengdunpo apotlo. Sita ningduk alam abang lalo, alanglitum methang akhei, methang tribal aso atum reng nangji puke akamatha asap ta ave. Halaso apotsi la 700 along abangke ongdung abangke keche kebe atum aphan alanglitum abangke pekpondetlo. Lake ilitum dak Karbi Karbak tribal aso atum kesung along, mek along ingti nangketai atengsi mandetlo. Lasi lapuson aning pa-oiponbomsi klemponbomlo apot dak abangke APHLC asong abangke kangtangloklo. Lapen dak Amreng along abangke nelitum theklong abangke jasemet pet dak APHLC asong abangke ingtangpiklo lapen kehaiji aphan ta nelitum abangke ning theklonglo. Lapen do-an Karbi lapen tribal arat aphan ta choningrilo, hala BJP lapen Congress along, hala dak keche kebe pen hadak dorap rui along abangke hala dak abangke itum ane pathedun nangnelo pu abang. Nelitum kachiki ke Karbi pen tribal aso aphansi chikichotlo. Nanglitum le ladak ho-or nangpidunde te komat nangpidun lang ke. Hala BJP along ke dak keche kebe abang ho-or pidunbomlo. Congress along ta dolo. Ante dak APHLC along ke komatlo pilang ke. Laso alam nanglerok titi, lasi Karbi pen tribal arat aphan choningrilo dak Amreng a constituency arlo tame dak APHLC alongsi kadokave ta chingrumpet nangpo lapen la keche kebe aphan ane kepathe BJP pen Congress aphan abang dak pensi phlungphet nangpo. Lahelo. Itum Central Committee ahin pen ke laphansi ingvailo, laphansi ingvailo pu abang non mat ke avelang. Puvoiphit sita nelitum dak Amreng a constituency dak constituency committee alanglitum ahin pen ticket kehang atum ke la lahelo pu abangke nelitum abirta labangke longlo. Lasi nelitum kachoningriji abangke lahelo, APHLC asong along abangke lake ticket kachithi adim ta kali, lapen dak ke ilitum lapu charbo sai nangpo adim kalilo. Dak abangke det longri lapen khei kacharaikom aphan apotsi nelitum Central Committee atum matha chingvaipo lapen kachekroi kolo abangsi ke-ong ma la aphansi itum ticket pipo lapen choningrilo kadokave ta ticket amen pen abangke ning oi-edet nangji. Athema ticket kelong ke inutvet lo ke. Banghini aphan ke pino dakpo. Lasi jok tame aning abang oi-edet nangji, keklem ke kai ajakong, kai ateng, kai amangsi klem nangpo. Lahelo nelitum ahin pen paklardunji abangke. Campaign puta lason hala kaprek kaprek party atum campaign ason kali. Nelitum abangke la vote kachohang pu lason amei kali, kali ahokpet abangke. Nelitum ke ningkan arjon ta ingtonte. Maithai ke kedolok kedamlok. Nelitum abangke karlen nai kopilo cherok tok amei pu abang. Te hala Karbi pen tribal arat atum APHLC aphan vote pinangji pusita kopi apotsi pinangji. Lapen BJP aphan vote pinangne pusita kopi apotsi pinangne. La awareness cherok tok. Monit atum along knowledge abang kachini abangke do nangji. Ingtingthip pensi vote pipo abang kalidet nangji. La BJP atum ason la election apor te dampo, pu hor ok ron kakraipo, lahelo. Ta ningkan arjon ke lapu helo keme, lapu helo kangjang, lasonsi klem nangpo pu knowledge kipi lo, lo along, constitution along kopisi ketok ma kethanpo ke asap ta ave. Dovai chihibat nangphan ta ave mati, thanthe. Lake APHLC asong atumsi non ke arong atok ano kedam abang ke lahelo. Nelitum hala election along kehai abang ke lake isi alam lo. Seta nelitum karlen abang ke rat atum kechengsi abang ke chini nanglang, chini paphrang nanglang. Aron atang kopilo dak do. Labang chini paphrang nanglang. Nelitum karlen abang ke lahelo. Kethenei ke lake Hemprek helo. Lapen chuhet jong Amit Shah, Home Minister kevang ahut ta risim kangtang asong atum hele ke-ot pen kachesong Hemprek nangji nangji pu. Aphi sorkar atum monsam chetok nang, nangtum akar-i aphuthak chingki nang pulo, sitame Hemprek abang ke avedetlo. An akachetok ke-ong angbong pen Hemprek alam ke ethen nat avedetlo. Lapen BJP atum ke parliament along ta paklardaklo ke. Hemprek aphuthak karju ahut ke hadak pen kethak abang kopilo. BJP asong along mate kacharibom asorkar along abang ke Hemprek aphuthak ke pinpur ta pinpurpelang pu abang. Hemprek kepiji abang helopiklang, alam ta pinpurpelang. Lasi Prime Minister vangsi ta dak ke ning kethe alam pini ningje tekanglang pu ke thangta avelo. Muthe dak Karbi Anglong along abang ke BJP aphan ke kroikre thetanglo Karbi pen tribal arat atum. Lasi halaso alam kachepalamji aphansi Prime Minister aphan chevan nangkoklo BJP atum. Tuliram Ronghang kehai ta methang ajakong avedetlo ke. Lasi alangli arong arong dampo thersi theronglo. Lam keme lun keme pen ke rat aphan pakroi un-edetlo ke. Lasi non abang ke Tuliram ta un-elo, Himanta Biswa Sarma ta un-elo, non abang ke Prime Minister abangsi dak rat aphan choningri tekang kete un-elo pu apotsi non ke van nangkoklo alanglitum. Akai do-olo kasolai labangso Karbi Anglong aphan. Sitame a-development thangnat ave pen rat akesung aphan langledet apot. Lasi neli Congress pen che-osi pini ke APHLC along vanglo pen neli klemdun peme pu ajakong do-an pen. Mi rat along labangso amei pado kadokave rat aphan ta chorolo. Pen kechengsi alam abang ke neli kipudunji abang labangso amei pilo pen pachiniponji abang ke kedamtang Diphu along labangso tribal conference along haladak itum phere meme labangso alam kevan aputhak ke itum kadokave ta cheroktok nangji. Lasi cheroktok nangji abang ke kopilo? Inglong aso angbong nangkapacharvo. Lasi labangso adai mo Karbi angbong kacharvo dokok, kachetheng kachechok dokok pulo tangte adai ke CEM Tuliram Ronghang si kechengsi adai che-en nangji. Labang neli alangliphan pachinilo, lapen labangso a-program ka-organize atum aphan tame nelitum labangso APHLC ahin pensi sodak pen alangtum aphan adai pache-en vek nangji. Lapen alanglitum aphan labangso amei pensi labangso tribal conference kebi atum asongja apo atum aphan Karbi Recho pen tame ingsai vek nangji. Mo arnisi Karbi angbong kacharvo dokok, hem rit kopine kachechok kachetheng dokok pute alanglitum si adai che-en nangji pusi nelitum labangso amei pen nelitum pachinipon. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar pai nang ma? J I Kathar aja chini pading nang ma? J I Kathar aja chini pading nang ma? Angtong Ingti long live! Sajuli Rongphar long live! Khorsing Timung long live! Khei atur pahai pavir nang ma? Khei atur pavir nang ma? Khei atur pavir nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma? Khei kachesong pangtang nang ma?